Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх ҫыннисем туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Тӑван чӗлхине, йӑли-йӗркине тытса пырас, аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрлешӳсем, пултарулӑх ушкӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре тутарсен наципе культура автономине чылай ҫул Ферид Габадинов ертсе пынӑ. Шел пулин те, унӑн пурнӑҫӗ кӑҫал вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ӑна халалласа ҫак кунсенче ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Ферид Гибатдинов тӑрӑшнипе тутар культурине аталантарассипе чылай ӗҫ туса ирттернӗ. Урмаел кӗввисем, халӑх пултарулӑхӗн тата тутар эстрадин фестивалӗсем вӑй илчӗҫ вӑл пуҫарнипе. Сабантуй, Курбан-байрам уявсем ҫулсерен ҫӳллӗ шайра иртеҫҫӗ. Унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссех пырать. Конечно, Фарта он Вӑл тутар халӑхӗн чӑн-чӑн патриочӗ, искусство ҫынниччӗ. Ферид Абдуллович тӑван республикӑшӑн питӗ нумай тӑрӑшатчӗ. Йӑла-йӗркесене тытса пырассишӗн, аталантарассишӗн ҫунатчӗ. Ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ ҫынччӗ. Ӑсчахсем, ҫыравҫӑсем, сӑвӑҫсем, Ферид Гибатдиновпа пӗр шухӑшлӑ пулса ӗҫленӗ ҫынсем, ӑна сума сӑвакан Тутарстанри тусӗсем килсе ӑслӑлӑхпа практика конференцине хутшӑнчӗҫ. Ӑна халалласа хатӗрленӗ ӗҫсемпе паллаштарчӗҫ. Вӑл ҫуралнӑ тӑрӑхра Комсомольски районӗнчи Урмаелте Ферид Абдулловича халалласа асӑну хӑми уҫасшӑн. Пӗрне ача-пӑча ӳнер шкулӗнче, теприне культура ҫуртӗнче. Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин, Республика.